Hola a todos y bienvenidos al canal Cómo le hago. Ahora les voy a enseñar cómo utilizar su típico ventilador pero como un aire acondicionado casero. Está fabuloso para estos tiempos de calor y aparte es facilísimo de hacer y con materiales que ya tienen en casa. Así que no gastarán casi nada. Entonces veamos qué necesitaremos para hacerlo. Vamos a necesitar unos 4 clips de los que tengan a la mano, unas tijeras, un desarmador o algún punzón para hacer hoyos a las botellas. Estas botellas que en mi caso las hago con unas de 2,5 litros, pero todo depende de su ventilador. Y lo más importante, unos hielos ya sean de estos o ya hay unos que venden que son como de gel y son muy prácticos. Ahora veamos cómo hacerlo. Primero tomamos una de las botellas y con un cuchillo la vamos a perforar. Ya que lo hayamos hecho, solo tomamos nuestras tijeras y la recortamos más o menos a la altura que les muestro por toda la circunferencia. Al terminar pueden emparejar un poco para que no queden rebabas y así no haya la posibilidad de que se corten, pero más o menos les quedará un tipo embudo como el que se muestra en pantalla. Ahora tomamos la otra botella y vamos a hacer exactamente lo mismo, solo perforamos con un cuchillo, después tomamos nuestras tijeras y cortamos alrededor de toda la botella. Emparejamos de ser necesario y evitar alguna cortadura, y nos debería de quedar igual que el otro, o sea como un tipo embudo. Ahora agarramos una de las botellas que acabamos de cortar y con el desarmador previamente calentado en la estufa o con un encendedor, la vamos a perforar por solo uno de los lados de la botella, procurando que sea en la parte superior del embudo o más cerca de la parte donde cortamos, como ustedes lo vean. Esto, aparte de que lo hacemos para meter ahí los ganchos que haremos, es para que pase el frío de los hielos por estos y así no haya que esperarse a que se enfríe por completo la botella. Pero eso ya lo veremos en un momento. Así que ya cuando acaben deberían de tener la botella perforada tal como se las muestro en el video. Hagan lo mismo con la otra botella perforando cuantos hoyos quieran, claro sin debilitar la estructura de la misma, pero sí para que pase fácilmente el frío de los hielos. Al final les debería de quedar igual a la que hicimos anteriormente. Después tomamos nuestros clips y los vamos a abrir tal como se ve en el video. Solo tomen la parte en la que se sujetan los papeles y dóblenla para que les quede como un ganchito o una S. Hagan lo mismo con los que vayan a necesitar y cuando los terminen se deberían de ver de la siguiente manera. Ahora ya solo vamos a montarlo todo. Ya por último solo tomamos una de nuestras botellas y le vamos a poner los clips que hicimos como ganchos. Solo los vamos a abrir un poco porque hice más abajo los agujeros y no entra directo, pero solo doblándolos quedan perfectos. Ya que hayan puesto los dos, cuélguenlo en uno de los lados de la parte trasera del ventilador donde está el motor. Ahora tomen la otra botella que tienen y hagan exactamente lo mismo. Ajusten los ganchos y asegúrenlos a los hoyos que les hicimos. Después cuélguenlo en el otro lado del motor del ventilador justo en la parte trasera de este, tal como se ve en pantalla, para que al final tengan algo así como se los muestro. Como ven, no impide para nada el funcionamiento del ventilador y gira sin problemas. Ahora ya solo falta llenarlos. Ahora ya solo tomamos las cosas con las que las íbamos a llenar, que en este caso es uno de esos packs para enfriar que son como de gel y se mantienen mucho más tiempo fríos. Y al igual echaremos unos hielos de silicón que también son bastante prácticos y no se hacen agua, pero también vamos a rellenarlo con hielo normal tal como se ve en pantalla. Traten de que quede lo más lleno posible, ya que así hará que se mantenga frío por mucho más tiempo, pero ya que los terminen de llenar se verá más o menos como se los muestro. Ya de cerca podemos ver dónde se encuentran los agujeros que hicimos y estos quedan ahí ya que el ventilador al prenderlo jala el aire de la parte trasera y eso hará que salga frío ya que tiene los hielos puestos ahí mismo, y por eso con los hoyos pasará el frío más rápido y se sentirá de inmediato. Como lo pueden apreciar, queda genial y no estorba para nada ya que queda en la parte trasera de nuestro ventilador y solo que lo veamos de lado nos percataremos que tiene algo puesto. Pero como ven, no impide para nada el funcionamiento del mismo y al ponerlo así en las botellas, todo el agua que se haga porque se derriten los hielos queda en esta misma, sin ensuciar nada y aparte que se puede rellenar fácilmente quitando la botella y aprovechando esta agua para regar plantas o para el baño, etc. Y aunque ustedes no lo puedan sentir en el video, el aire sale mucho más fresco y créanme que hará una enorme diferencia en esta época de calor y más aún si no tienen aire acondicionado, ya que cuando hace mucho calor aunque pongamos el ventilador termina moviendo el aire caliente y es fatal ya sea para trabajar o estar en una reunión con ese calor. Así que espero lo hagan ya que aparte de todo es reciclando unas botellas de plástico que siempre es algo bueno. Como ya saben, si les gustó este video, denle manita arriba, suscríbanse, compartan con todos sus familiares, amigos y conocidos, denle like en la página de Facebook, síganos en Twitter, véanos en Instagram y chequen los demás videos, ya que les aseguro que alguno de ellos les será de muchísima utilidad. Gracias por vernos y ojalá les haya gustado este consejo. Como siempre, nos vemos en los próximos videos. Gracias.